tagabos sa pagpuon. Matindog po ang gabos sa pagpuon kang nobena kin Nuestra Señora de Salvacion. Awiton po niya to ining mapag-ampon. Inang mapag-ampon, Virgen de Salvacion, samuya warasan an kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, inang mamumuton, Virgen de Salvacion, buhay pa uswagon nin mga Bicol nun. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, ilaw ka sa langit, ka sa daga, ilawi ang buhay niya mong taga-albay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Maluhod po. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, andamonyato ang satong isip asin puso. Girumdumonyato na kita nasa atubang nin Diyos. Magpakumbaba, huli ta para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima. Ina nin Diyos, asiniakan sa tuyang kaligtasan. Si Jesus, hagadon ta ang kapatawaran nin sa tong mga kasalan. Gabos po kita. O Diyos, na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, huli kan dugo na pinabulos din sa imong aki, duman sa krus. Itinao mo sa muya ang inanin sa imong aki, dumanin ina man niya mo, inanin sa muyang kaligtasan. Huli kan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa daing niya mong paghiling sa samong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naguhulaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalanin sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit, amang mahiherakon, kahiraki kami asin patawada, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matindog po. Awiton po niya ito ining bituon in langit. Bituon in langit, Birhen Maria, sa nagsasakit, ranga ika, an nating kalag, di malagalag, bilog na buhay sa pagsakay. Hinanyugaman an inagrangay,
sagkod paman. An ilaw na maliwanag sa kadiklo, nin kasalan, si mong ilawan sa muyang dalan, nganing makamtan kalangitan. Hinanyugaman an inagrangay, nin sa mong puso sagkod paman. Hinanyugaman an inagrangay, nin sa mong puso sagkod paman. Maluhod po. Pamibi sa novena. Girumduma o maugayo ni Birhen Maria, na dai panadangog sagkod na pinagsabi-sabing binayaan mo, ang si Isay man na dumulok sa imong pag-ampon. Nagaarang kan sa imong ugay, asin naghagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami sa imo, o Birhenin mga Birhenes, asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa atubang mo kami minaluhod, pinagbabakho kang gabat nin sa mong mga kasalan, hari pagsikwalan ang sa mong mga pagngayo-ngayo, at aangani hulikan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapag-ampon, ika ina nin sa mong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo ang bareta nin anghel, asin dinulot mo ang sa imong aki, duman sa alituktukan kalbaryo, para sa samuyang kaligtasan. Kami iyo iya na lalaki na kinakabit kan tuumong kamot, asin sa imong iniligtas sa mga pag-alaman asing kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kaurinaning kaiwal na iyo ang demonyo, na anpayo rinunot kan sa imong bitis. O Birhen inang mapag-ampon, ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen de Salvacion, Birhen inang mapag-ampon, pakusugaan sa mong pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Diyos na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasariga ang sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo, makamtan mi ang buhay na diing kasagkoran. Palaada ang sa mong pagkamot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Diyos, pagkamot sa imo asin sa mong kapwa. Kami gabos sa imong mga aki, lugod kami magkaminoroot mootan, asin magpatarabang-tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay ning pagtubod, paglaom asin pagkamuot, ninhuli sa siring kainian sa imong buhay, kanyaong kapadigdi sa daga. Buot niya mong makaarog sa imo sa buhay na banal, asin harani sa Diyos, buhay pamibi asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo makatabang kami, sa kapwa na nangangaipo, mahiling mi asin mapaglingkodan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong, asin naghehelang, sa mga dukha asin nagtitios. O Birhen inang mapag-ampon, ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa Birhen de Salvacion, ang simbag po kang gabos, ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo ang linalaom sa sakit si imong agawon. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan ng Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mon ngaran. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang obispo, mga padi, suruga asin sangkubikan sa imong pangataman. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangi na hinguwahon, karahayan ning kagabsan, dala ning katanosan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Taawin ning katuninungan asin pagkaminootan,
An kabos na katawohan sa bilog na kinaban. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Sa gabos na nagihelang, an sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. An gabos na paraoma na nasa pag-agagha, tabanging magkaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. An mga parasakay kunyaon sa kahandalan, umapod sa imon ngaran, kaligtasan makamtan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. An gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaom pasariga, sa pagalaman agawa. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasaalan, iligtas sa karatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antifona, Santa Maria, tabangi ang mga makaherak-herak, surugaan mga maluya, rangahaan mga nagtatangis, pamibiyaan ang banwaan, ampunaan kapadean, dangugaan mga babaeng diboto sa imo, asinan sa imong tabang, mamatian kang gabos na nag-aarang sa imo. Tuguti akong makapag-omaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawan sa kuwan bagsik laban sa samong kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, andanay na karahayan sa hawak asin sa kalag. Sa tabang ni Maria, Birhen de Salvacion, Ina ni Cristo, Ina ni Diyos, makaligtas man lugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkuran. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pagdusay. Berhen inang mapag-ampon, ina nin Diyos, ipinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, may duwang gatos asin 50 taon na ikauya sa muya. Kami nagpapasalamat sa daing mabilang na mga milagro para sa karahayan ni sa mong kalag, na iwinaras mo sa mo, puon ikaapodon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay. Sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Panukaning grasya asin kagayonan, ikaan panalimingan nin sa mong familia. Haleas sa mong banwaan ang mga maraot na gibo nin demonyo, asin gibuhaan sa mong runa na paraiso ning kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin mag-agom, ang edukasyon Kristiyana kan mga aki, ang espiritu nin pamibi, asin ang gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay dadumulok sa imo, asin nangangako na halion mi an anuman na laban sa tugon ning Diyos, urog na sa laog ning matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampuna ang mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan, ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan ning buot. Sangkubikan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninongan. Bendisyon niya sa mong mga rugaring, ang samong kabuludan asin kabasan, ang samong mga tinanong na ginikanan sa mong kabuhayan. Sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan nin Ama, nakaiba nin Aki asin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Amen. Mga pag-umaw, pag-umaw ng Diyos, Pag-umaw ng Diyos, pag-umawan sa iyang mahal na ngaran, pag-umaw ng sa iyang mahal na ngaran, pag-umawan sa Yesu Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon sa Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawan ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawan ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawan ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawan ang sa iyang
Pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar. Pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar. Pag-umawon ng Espiritu Santo, banal na pararanga. Pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga. Pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, Maria Santissima. Pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima. Pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya. Pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya. Pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit. Pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit. Pag-umawon ang ngaran ni Maria, Berhen asin ina. Pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina. Pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo. Pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo. Pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angheles asin santos. Pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angeles asin santos. Matindog po ang gabuas. Awiton tapo ni rosas nin pagkamuot. Ansa imong kagayonan, Inoo maumingon sa altar mo dinudulot, burak niya mong mahamot, sa dukhaan sa mong dulot, rosas nin pagkamuot. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. Dainang God mo itugot, na kami magmaimot. Siring na kami may burak, nasa imo dinudulot, sa kapwa mi man idulot, rosas nin pagkamuot. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. Ansa imong kalinigan, an maawot ming makamtan, si modusay sa mong buhay, ngani na maging marhay, puso dai madigtaan, anuman nakasalan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, O Maria, kami mo bendisyonan. Sa ngaran ka naman, kan Aki, asin ng Espiritu Santo. Amen.
Diyos marahay na hapon sa indogabos, mga tugang. Anmisa po niya tuunyan, may mga kasabay na intensyon pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Dimapilis Baldo and Castañeda family. Engineer Dandy Dagansol and family. Engineer Paulino Laganzon and family. Mr. and Mrs. Gregorio Boncalos. Bobby and Dang Desquitado and family. Silinyadon family. Almela, Rosero and family, Enraca family, Stella and Florentino, Jean J. Benedict, Kyle and Kid, Florame, Bridget and Chris Marion, Lito and Simon, Raul, Fatima and Claire, Violeta Realingo, Kamaya family, Maribel Nunez, Criselis family, Mr. and Mrs. Danilo de Mabayor and family, Salvacion Levira family, Sandy Ramos and family, Rez Levira and family, Edna Nair and family, Zaldi Levira and family, Mr. and Mrs. Julius Pantevis, Joshua Unsay, Mr. and Mrs. Leo Maalriaga, Mr. and Mrs. Antonio Forin, Mr. and Mrs. Roderick Regondola, Andy and Carnete Tayer, Mr. and Mrs. Roy Arrogante, Inirosha Navelir, Alexis Edgarazo and family, Lilian Arana, Daito family, Shara May Begneras, Brageis family, Marily Rowareni, Ellen Campelios, Tolentino family, Clemenia family, Mr. and Mrs. Emrico, Mr. and Mrs. Ramil Emrico, Noel and Riza de Jesus family, and Domingo and Carmen Herrera family, Nivilia family, and Mam Posque family, Dorothy Colse, Locona Zoilo and family, Lorena and Narcis Ariete and family, Edward Ariete, Mr. and Mrs. Aaron Maizon, Borlasa family, Villarreal Anis family, Mr. and Mrs. Noel Milyare family, Reciproco family, Alvin Liorvo, Mr. and Mrs. Orlando Montes family, Esmeralda Eugo, Charlene and Mirabel, Ryan Oliva, Arnel P. Borja and family, Garcia Tuarez, Mangarin family, Servin Lavards family, Inma Zarvana, Angie Morente, Farah family, Tibso Morticio family, Julie N. Chan, Salvacion Bicas and family, Senando Ebarrientos Jr. and family, Mr. and Mrs. Rosemar, Falbert Tosho, Minda Arana, Leticia Toralba, Cheryl Carinan, Rose Ahero and family, Alcera Orod family, Mr. and Mrs. Jose Waihi Jr., Teofila Marco, Escoros Sabareza family, Annabel Nagrampa, Rodrigo O. de Lima Jr., in honor of Our Lady of Salvation of Rodrigo de Lima, Mr. and Mrs. Kiram Nazedo and family, Jason Varal, Paranal family, Angolo family, Diaz family, Andador family, Gustelio family, Ophelia and Gerald Diaz, Joseph and Crisel May and Marie Schereler, Jovic and Marjo and Damia Diaz, Manuel Diaz, Ricken and Leon Dimauano, Keith Vincent Diaz, Kirby Vincent Eugenio, Joaquin Eugenio, Broncano family, Mr. and Mrs. Santos Balidin and family, in honor of Our Lady of Salvation for Ruth Balidin, Aid Perez and family, Mr. and Mrs. Alfredo Conde and family, Kiara Ramor, Maria Tessie Bongon and family, Ann Nieto, Rowena Martinez, Lydia Biariz and family, Regina Estalio and family,
Largo Lucena and family, Bismonte family, Kier Andre Liabore. Petition for healing of Maria Karen Bragais. NAMSHA Finals LNHS Randalia. Fast Healing Pedro Paulo. Hele de Grace Colarina. Chris Paulo de Mesa and family. Landong family. For healing recovery of Sean Flood. Board exam of Mark Francis Balidin. Healing recovery for Mary Ann Competente. For safe travel of Maria Karina Consorte. Healing recovery of Arlene Cortez, Rolando Raymond II and family. Mary Joy Cabanes, Largo and family. Lumapak de Luna and Magat family. Special intention, Dimapilis, Baldo and Castañeda families. Nanette Yesta, Tumbaga family. Nerissa Escora, personal intention for Chloe Angolo. Jet Frelilis, Ray Vincent Bongol. Asin man sa pagpamibikan gabos ng mga kalag o rugna sa kalag ni Imelda, Analiza, Celedonio, Consuelo, Antonio, Nelia, Ronlon, Lydia, Benjamin, Tan Moted Sr., Filomena, Itikyo, Filipina, Danji, Jelavinia, Lakdar, Luis, Angelina, Mois, Joam, Senior, Salvador, Marlo, Albert, Anthony, Bernardo, Salvacion, Belen, Ernesto, Shane, Simeon, Beatriz, Delia, Rodolfo, Ainona, Vincent, Salvador, Florenfila, Valentina, Romeo, Kiara, Riamor, Simeon, Aida, Eli, Carmelita, Roberto, Albino Sr., Lydia, Ray, Johan, Benvenido, Beatriz, Rodolfo, Arnold, Leonor, Mercedes, Antonio Sr., Alan, Rafael, Maurita, Lorenzo Sr., Valentina, Miguel, Pedro, Juan, Anisita, William, Marilu, Josefina, Eric, Elizabeth, Solomon, Napoleon, Antonio, Jerry, Felix Berto, Aurora, Santiago, Aaron Naive, Sonia, Alejandro, Olympia, Delphine, Rosita, Vicente, Alfredo, Marichu, Constancia, Cesar, Martin, Jerome, Fausto, Baby Raven, Baby Andador, Primitivo, Vitaliano, Ray, Sagabos na mga kalag, Dolot ni. Sa giraray Diyos marahay na hapon mga tugang, ngunya na Domingo iyo ani ka-21 Domingo kang ordinaryong panahon. Sa mga babasahon sa Domingong ini, inaapodan kita na magbalik sa kagurangnan asin magkaigwang pusog na buot sa tahon ng mga pagbalo. Ang Diyos tunay na Ama na magtatanos asin magigiya sa to, pasiring sa kabanalan. Daiman lugod kita magpadaog sa kaluyahan asin kamundoan, kundi padagos na maglakaw sa katanosan. Inaagyat kita ngunyan na maging bukas sa imbitasyon kan kagurangdan, asin kuguson ang kaligtasan na sa iyang itinatao. Ang Santa Misa pamamayuhan kan sa tong parokyal vicar na si Reverendo Padre Lawrence Brino. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, patinaki, pati ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo, ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin na pakisumar kan Espiritu Santo, mapa sa inugabos. Asin sa imong Diyos Espiritu. maray na hapon mga tugang. Diyos marhay na hapon Sa man. mga pilgrims po, welcome po sa harong ni Ina. Mga tugang, magayong po na sa hapon ini, nagtitiripong kita sa harong kang Ina, kan sa tuyang kagurangnan, daradara ang sa tuyang mga pamibi, ang sa tuyang mga pangarap, mga pasalamat. Ipabot niya to sa kagurangnan, sa pagi kang intercession, kang mahal na Ina, ang sa tuyang mga kamautan na nasa puso. The desire na makapasa sa exam, so mga naghihilang tang pinapangaji, mga gurang na namumutan ta, mga problema sa loob kang harong, ang pangarap ta para sa mga aki nindo, na makatapos ng pagklase. Asin ang gabos na ni, daraw niya to sa kamot kang Diyos, sa tabang ni Ina. Pasinsiring man makagadanta, lagun pagpagkanigoon, sa tuyang makamtan. Ngayon mga tugang akonta sa tuyang makasalan, tayo na magano kita magsilibrar, kan mga banal na misteryo. May pagsusulsol sa managidibong kasalan, asing kapakumabas tuyang mga puso sa rabaytang sabihon. Nagkukumpesal ako sa Diyos na makakamuhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibasin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen. Sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na kapimibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak malugis to Diyos na makakamuhan, asin pakapatawalan sa itong makasalan, daram kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kaurawagan sa Diyos sa kaitaasan, kasing sa dagat katulinungan, sa mga tao marahayan, pasalamatan ika, huli kang dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, aing langit no. Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bukong Jesucristo, kagurang na agi ka naman, ikaw na nagpapara kan mga kasala, kan kinaban, kay laki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasala, kan kinaban, ako aansa mo pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuog ka naman, kahit kami ay kasana
Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na ginibo mo ang kasipan kan mga paratubod na maging saro sa buot. Tawan sa imong banwa na kamutan ang binubot mo, na mabuton ang pinapanuga mo. Tayo sa tao ka makinabano na katibaadan, ang sumanga puso mapamugtak diyan. Kung sa inyo ang mga tunay na kaugmahan, huli kay Kristo, kagawaran niya mo sa imong aki, na kamong nabubuhay sa nagahadi kasulog ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, ipinapahiling kan Diyos na apodon niya ang gabos na banwaan, tanganing magtiripon asin magtaong galang sa iyang banal na ngaran. Ang mga pinili, gigibuhon na mga padi, asin mga lingkod, tanda na bukas ang kaligtasan para sa gabos. Himateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan, aram ko ang sa indang mga iniisip sa kaginigibo. Madatong ako sa pagtipon kan katawohan kan gabos na nasyon. Kung magkatiripon na sinda, mahihilinginda kung ano ang nagigibo kan sa kong kapangyarihan asin maaaraman ninda na ako ang nagpapadusa sa sainda. Alagad da iko gagadanon ang iba sa inda. Susuguon ko sinda sa mga nasyon asin sa mga hararayong lugar na di pa nakadangog kan sa kong kabantugan sa kapangyarihan. Sa Espanya, sa Libya, asin sa Lydia, na igwang ekspertong mga parapana, patin sa Tubal saka sa Gresya. Ipapahayag kan mga taong ini ang sakong kadakulaan sa mga nasyon na ini. Ibabalik ninda sa indang mga kahimanwa, hali sa mga nasyon bilang regalo sa ko. Dadarahon ninda ang mga taong ini sa sakong banal na bulod sa Jerusalem. Malunad sinda sa mga kabayo, mga mula, asin mga kamelyo, patin sa mga karwahe, saka mga kariton. Dadarahon ninda ang mga kahimanwa ninda, pasiring sa pagdara kan mga Israelita, kan mga dulot na pagakan sa templo, na nakabugtak sa mga malinig na laogan. Ang iba sa mga taong ini, gigibuhon kong mga padi, asin mga levita. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marahay na bareta. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marhay na bareta. Umawan nindo ang kagurangnan, kamugabos na nasyon. Umawan nindo siya, kamugabos na banwaan. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marhay na bareta. Hulita dakula ang danay niyang pagkamuot sa to, asinan pagkamaimbod din kagurangnan, magdadanay sa God paman. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, iharubay ang marhay na bareta. Ipinapagiromdom sa sato na ang pagdisiplina ng Diyos, tanda nin sa iyang pagkamuot bilang sarong ama. Dipisil sa enot, alagad ini magbubunga nin kabanalan, asin katoninongan. Himateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, nalingawan na daw nindo ang mga pagsadol ng Diyos sa indo bilang mga aki niya. Aki ko, da imo pagbasang-basangon ang disiplina sa imo nin kagurangnan. Ni maluya ang sa imong buot, kung pinapadusahan kanya. Hulita din ay disiplina nin kagurangnan ang namumutan niya. Pinapakol ang si Isayman na inaako niya bilang aki. Tagalan nindo ang anoman na kasakitan bilang disiplina nin sarong ama. Hulita ibinibilang kamo nin Diyos na mga aki niya. May aki daw na dai dinidisiplina kan sa iyang ama. Kung ika pinapadusahan, makulog iyan para sa to, saka ikinakamundo ta iyan. Alagad ngapit, itong nagpakanood,
huli ta siring na panuga. Magkakamit din katoninongan, bungakan matanos na pamumuhay. Kaya itaas nindo ang mga maluya nindong kamot, asin pakusugon ang mga pinapaluya nindong mga tuhod. Maglakaw kamo sa tanos na dalan, tanganing dai mag-urog ang pagkapilay, kundi maumayan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog puan gabos sa pagdukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah. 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 Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kang banalibanghelyo susug kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtutukdo si Jesus sa mga banwa asin sa mga baryo na inaagihan niya pagpasiring niya sa Jerusalem. May sarong nagapot sa iya. Kagurangnan, dikit daw sana ang makakaligtas. Nagsimbag si Jesus. Maghinguwa ka mong makalaog sa hayakpit na pintuan. Hulit na sinasabihan ko kamo, na dako lang maghihinguwa maglaog diyan alaga de makakalaog kung sirehan kang gagarong ang pintuan. Kamo man nagtitindog sa luwas mapon pagtuktok asin pag-apod. Kagurangnan, bukasan mo man kami. Alagad masimbag siya sa Indo, de ko aram ko mga taga sain kamo. Dangan masimbag kamo, kay ba mo kami nagkakan sa kanag-inom, nagtukdo ka sa banwaan mi. Alagad masimbag siya, sinabi ko nang day ko aram kung sa mga taga sain kamo. Hali kamo diyan, mga paragiboning maraot. Magtatangis kamo duman asin magragot asin mga ngipon, kung mahalin do si Abraham, si Isaac, saka si Jacob, asin ang gabos na propeta sa loob kang kada ang Diyos. Mantang kamo nasa luwas. Maabot ang mga tao hali sa sirangan, sa sulnupan, sa amihan asin sa habagat, dagan matukaw sa bangkete sa kadean Diyos. May mga nahuhuri na maiinot, may mga nainot na mahuhuri. Mga tugang marinabareta ka sa tuong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Sige Diyos marinapon mga tugang. Igwaning sarong padi na bagong assign sa iyang parokya na medyo remote ang areas. Ang mga barangay na sakop niya medyo harayo. And for the first few days niya pag-stay sa simbahan, may nagpatugon na dumansara yung barangay na sakop niya, igwaning mapa ulyo. Asin ang tugon siya sa iya, ka nagpapaulyo na imit na lang siya duman sa chapel kang simbahan, or rather kang barangay, ta duman siya susundoon, ganing magiyahan siya pa duman sarong kang uulyuhan. He was able to find the barangay, pero pag-abot niya sa barangay, bako man masyadong matawo, dahil niya aram kung pasayin ang chapel duman. So gisang ikot-ikot kang motor niya, dahil niya nakukuha, until may naagihan siyang aki na nagkakawat sa gilid kang tinampo. Sabi niya, Nuno, pwedeng tabangan mo ako? Hay, digdi ang chapel nindo. So aki, nagtindog, binutasan so kawatan, sabi niya, duman po sir, magdiretso ka po duman, pag abot mo sa puro, magtuo ka, tas magwala ka naman, tumbok na ito, doon man po ang chapel, doon ang simbahan. So nagsunod, so padi, nagpasalamat sa aki. Naulyuhan niya. Asing nga pabalik na siya, nagan niya garari so aki niya, pa duman nagkakawat. Sabi niya, Nuno, salamat sa pagturo mo. Nahanap ko so chapel nindo. Pero sabi niya, next Sunday pala, may misa digdi sa Indo, ang monthly mass.
Magduman ka sa chapel ta, magsimba ka, tatuturoan ta ka kung paano mapaduman sa langit. Sabi kang aki, dahil na Father, so pa chapel nga ni dahil mo aram, so pasalangit pa daw ang maaraman mo. Mga tugang gabos kita gustong mapasalangit, pero aram ta daw kung paano magduman sa langit. Mga 2 weeks ago siguro, during the novena, no? Dakulong po digding mga tao, hali sa iba-ibang lugar. Minsan sa rong hapon, dit na sa nasutawo, may grupo din po sa gilid na siging karalat-kalat. Nahiling ko, sabi ko, masain po kamo. Sabi niya, Father, siya po di lagyan padiring di sa ina. Nababanga po baga iyan, niya raw sila sa wala. Sabi ko sa inda, sala po ang nalaugan po nito. Digdi po kamo sa inner part. May hagdanan dyan, magsakat kamo paduman ki ina. Takot dyan kamo sa wala, pag dyan kamo nag-agi, palangit po yan. Gusto po nitong mapasalangit na. Sabi kan sa nungguran, Jesus man si Father. Deko na. Mga tugang, pangarap kang Diyos na kita makiribanan niya sa kamurawayan. That's the good news. Kaya nga ni so Diyos, sinugo ang sa ibugtong na aki, tinugutan na magadan sa krus para ang kaligtasan, kang katawuhan, madara sa kinaban. Habo niya na manatili kitang uripon kang kadikluman, habo niya na uripon kita kang kasalan. So Jesus was sent sa mankind para agawin kita sa kasalan. To save us. As in ang pagliligtas na para sa gabos. And yet, may bad news. Sabi digdi sa Ebanghelyo, may sarong lalaki na naghapot. Kagurang nan, dikit daw sana ang makakaligtas. Detik i-istorya digdi, detik i-describe, kang identidad kang lalaking ini. Hudiyo ba siya? Samaritano ba siya? Pagano ba siya? Na nagsunod kay Jesus? Pero importante ang konteksto, nabalikan ang konteksto kang panahon ni Jesus, and even sa lumang tipan. Ang mga Hudiyo, simply because they came from Abraham, they were descendants of Abraham, and they are called the chosen nation, the chosen race, they thought na exclusive sana ang kaligtasan kan Diyos sa inda na banwaan. Kaya di baga sa last part, sabi kang kagurangnan, may mga tawong hali sa sulnupan, sa amihan, sa habagat, sa sirangan, amatiripon sa bangkete kang kadean kang Diyos. Ang mga Hudiyo, masyadong exclusive ang mindset ninda, kami sana. So siguro yung pinaghahalian kang hapot kang lalaki, maybe Hudiyo siya, maybe bako, pero ang hapot niya, dit man sana may pinili sa ng banwaan ang makakaligtas. Ang hapot is quantity. Dit ba ang makakaligtas? Ang simbag kang kaguranan is not how many, kundi kung paano. As in, nagwa-warning ang kagurangnan, nagpapagirumdum kagurangnan, digdi sa lalaki, as in, kitaman mo niyan ang pinapagirumdum, na sabi niya, maghinguwa kung makalaog sa yakpit na pintuan, ulitada ko lang maghinguwa na makalaog dyan, alaga de makakalaog. So not everybody will enter the kingdom. That's the sad news. While tinaok ang kagurangnan, ang bugtong na para sa gabos, pero igwa palang mawawalat sa luwas. Igwaning santo na nagsabi, the God who created without you cannot save without you. Makapangyarihan ang Diyos, pero kita man may kapangyarihan na magsayuma sa pagliligtas niya. And the choice is ours. Ang palaog sa kalangitan, hayakpit, narrow gate. Pako literal na may pintuan, kundi ang dalan pa sa langit minsan difficile. As in, maski sa buhay tadig di sa kinauban, may mga fossil,
na mas gusto ta, pero bako maray ang kahinat nanta. Halimbawa, sa pagklase, mas maray na wati-wati ka sana, chill-chill ka sana, kaysa magparaadal kapag kabanggi. Mas maray na permi kang makairiba sa mga barkada mo, gimmick, inom, party, kaysa nagtutuko kapag kabanggi para mag-adal ka kang para sa kinaagahan na lesson. Pero pag abot kang panahon, arin mas maray. So nag-adal o sa nagpasiram-siram sa nakan buhay. Sa mag-agom, pagpagal na, pagpagod na ang puso, mas madali na magbutas, habo ko na. Kaysa makipag-struggle ka na, mag-reconcile ka mo. Pero arin ang tama. So mag-give up ka sa marriage nindo, na nangako sampang kang Diyos sa hirap at ginhawa? O kaya bigla ka masana magbitaw? Pero arin ang tama. Minsan, sa relasyon, parte ang sakripisyo. Father, kaya nag-iba na kaya? Maiba man talaga. Maski sa parong, iba na. Maski sa itsura, iba na. Father, kaya ito, pag nahiling ko siya, gusto ko siyang kuguson na maray. Ngunyan, pag nahiling kong agom ko, gusto kong kuguson, pero sa liog, mahigpit. Kaya ito, kaya Father, hing-hing pa sana, tigkikilig na ako. Pero ngunyan, bulyaw. Di nakakataram, garbungog ang kahuron, pero may nakabulyaw. Kaya Father, mas maray pa sana, magsuwayan na sana kami. Pero pag nabalikan, ano sa pinangakuan nindo? Di ba magpatinabang-tabang ka mo? Gabos man kita gusto siguro ng kwarta. Sisiyang habo kang maray na buhay. Pwedeng piliung kang ibang mas madali, na paagi, mangdaya, manglamang sa kapwa, mangontrata, manlamang, mag-aabas kang bako mo. Maging bilyonaryo ka, dakulan ng auto mo, mga magayunon, dahil mga nagkakagaramit. Isamantalang, so naglalaban na patas, maito mo nakakakayod kan tricycle. So nag-uuma, na pag-aranihan na, tigbabarat ang presyo kan paroy, kan mga negosyante, nagbabakal kang paroy. So faithful na employee, simple. Mamatang amay, mauli banggina, nagtatrabaho, maski na depisilan, maski may kalintura. Mas madali ang buhay kay itong mga pamiting-meeting sana. Gastos kang taxpayer, pasiram-siram, ma-meeting sa hotel, mapuro party. Pero ang apot, arin ang mas maray. Minsan, dipisil maging mayaman pag bako ahali sa tamang pamamaraan. Financially secure ka, pero insecure ka actually. Kaya nga may mga bodyguard, tagura ka perming kikidnapon. Ang mga kudal, may mga kuryente, gara perming lalaugon. Kailangan sa pobre, burukas ang pintuan, nga nga magkaturog, buro ka trangkilo ang katurog. Pwede tang piliun sumas madali, pero ang hapot, saan kita dadarahon kang pagmamadali sa buhay ta. Andalan kang kagurangnan, minsan dipisil. Halimbawa ka mo, mas maray pang dahil ako nagpahuruan, dahil ako na traffic, Netflix ko ta ako, nagkakape-kape, o di pag-abot ko, perot na ako, pagalon ako. Pero di ba, at least niya ako kitakina. Kaysa magparadot-dot ka sa nakang cellphone sa harong, tadtawd hapon na, alas 6 na, di ka nakasimba. Mas madali magkaturog. Ang iba siya do, mapulutan ng mata. Pero tigpipirit na imuklat,
nasa simbahan, nagsisimba. That's a good thing. We do sacrifices para sa mga mahalagang bagay. Ang mga magurang paubaga, tigpapalaga ng mga aki, kaya tigsasakrifisyuhan. Maski na depisilan sugurang, naginguwa para sa mga aki ninda. Because there's love, there's value, kasi mahalaga. Asinsiri man kayan, sa satuyang pursuit of the eternal life, minsan nainggit kita, maray pasinda, sana all. Di ka mo mainggit ka mga bagay na seemingly marhay, pero hali sa maraot. Sabi bigdi sa Ebanghelyo, may mga tigsubol, sukagharong, sinarhan, tigtuktukan, kagurangnan, palaga kami. Sabi kang kagurangnan, humali ka kamo, di ko kamo midbid. Kamong mga parigibuning maraot. There's time for judgment. Di madisganar kung difficile ang buhay ta. Basta maray kita. Sa mata kang Diyos, sa mata kang sa tuyang kapwa. Ang siram kang panandalian man sana. Ngayon baga, problemado sa mga makwarta, nasa hearing, diba? Makahaadit. Maray sa trangkilo kita dahil maray sugibo ta. Ang langit para sa gabos, tinatao kang Diyos. Pero pipili unta dayan. Pipili unta ba ang Diyos? Ang gusto kang kagurangnan, gabos kita sa ngapit na panahon, makairibanan sa iyang kamarawayan. Pwede mong haputon ang kataning mo, gusto mong mapasalangit. Inot na. It's not. Hindi man importante kung siya mainot. Pero ang importante, ako okay lang sa kung mainot ngunyan mismo. Basta sa langit ako mapaduman, okay lang ayan. Dakul kitang pangarap sa buhay ta. Pero sana pangarapon ta. Bakusan mga bagay sa kinaban. Kundi pangarapon ta, no, na mapaduman kita sa iya. Amen. Matindog pong gabos, sarabay tang ipayagan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa talong Diyos sa mga makakamuhan. Kagibo ka lagi sa kandaga, kang gabos na nahiling asinda nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan sa Kristo, buktong naakan Diyos na namo dagikan sama, bagong gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki din na lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama, huloy sa nagawang gabos, huloy sa itong mga tao sa lustong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila manala ka ng Espiritu Santo, kay Birhen Maria. Asin na ni tao, ipinagpa sa krus para sa kampanapon si Pilato. Nagtusagod sa kagadanan, asin nilubong, asin katulong aldaw na builiwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuka nama, asin mamuray na mabalik sa bukong sa mga buhay sin magadan. Ansayang kadean din katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurang nanasin kantonin buhay, nagikan sama asin sa aki. Siya kay baka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa pagi mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko sa apostolikong simbahan. Nagpapanipagtubod sa salong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagalat kong pagkabuliwat ng magadan, asikan buhay sa mabot na panahon. Amen. Mga tugang, magdulo kitang ngunyan sama, nagapod sa to, hali sa labang banwaan, tangani maging sa iyang mga aki. Mamibig kita sa iya sa kapakumbabaan para sa itong mga pangangiipo. Sa alang papagarang ang sa tuwing simbag, kagurang na ninyugaan sa mong pamibig. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibig.
Tanganin ang mga namamayo sa simbahan, magkusogan buot sa pagpahayag kan tataramon kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Nayugan sa mong pamilya. Tanganing danay niyatong utubon ang satuyang makatungdan bilang mga Kristiyano, asin maghigos sa paglaog sa hayapit na pintuan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugan sa mong pamilya. Tanganin ang gabos ng mga magurang, patunayan sa mga kaakian ng saindang pagkamuot, na mapapusog kan saindang pagtubod, urog na sa panahon nin makuring pagsubok. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyugan sa mong pamilya. Tanganin ang mga nagsasakit sa isip asin sa hawak, matiniwas na makaako kan saindang krus, asin makatalastas na an saindang mga pagsakit, sarong pag-andam para sa buhay, kaiba ang Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan sa mong pamilya. Tanganin ang mga paratubod na gadan, akoon asin makalaog sa kahadayaan nin langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamilya. Amang merakon, tabang kaming magpasan kasumuyang mga pagsakit, asing gibuhas sindang burabot ng pagtalubo asing grasya, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Tanggapin ang alay na ito, mga biyayang mula sa pagpapala mo. Handa ng bawat pusong pagkatinibig mo, kayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa ko sa idong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamahan. Ako ang manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahuli kan sa rusa ng sakripisyo ng pag-ampon, na bawing banawaan para sa imo. Kagayang warasa sa mo ang balaw ng pagkasararo, asin katuninungan sa imong simbahan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat ka sa gurangnan sa tuwing Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninugusin dapat matanos nakakaligtas, na danas minsan sa magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakamading kasagkoran. Ta sa siring na pagkahirak na mo at tumo ang kinaban, sinugo mo sa mong paratubos man sana. Binot mo makisumaro siya sa mong kamagtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa iyong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala, ninda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bagang bus na angeles sa sinsantos, nagpapayag sa imo ng pagtubod, maugman nagsasabi.
Kagurangnan, ikanagadang banal, buraban ng gabos na kabanalan, kinimangatang namimibi kami, pabanalag ang buwan kan sa imong Espiritu, tanim para sa mo, maging hawak kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Kristo. Kan siya surugaring nabuot, nagpubaya sa good sa pasyon, nagwasin ng tinapasin pagpasalamat. Binaak ini, asin tira sa iyang madisipulos na ansabi, Magako kamugabo sa sin magkakang kaini, tanim sa kuyang hawa, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamagi pagkuha niyang maningkali sigarare pagpasalamat sa imo, itinosa sa iya mga disipulos nan sabi, Magako kamugabusis maginom kay ni, tanang kalis kang sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibunindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kang pagtubod, kaya kami nagrurumdum kasi yung pagkagadasin pagkabuliwat, didulo sa mugurangnan, kining tinapay nin buhay sing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ikikamera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang, kan hawak kasin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramdum makagurangnan na sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tayo malubos mo sa pagkamuot, kaya baka sa mong Santo Papa, si Leo, asing ka sa mong namumuta na obispo si Joel, asing kang gabos na klero. Siya namang giramdamas yung pagkahira ka sa mga tugang na nagturog sa paglamkang pagkabuhi liwat asin ang gabos na magadan. Dangan nakuha sinda siliwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kimi gabos na mimibi kami, tayo kay ni Santa Maria, Verena na kang Diyos. Kay ba ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, nagito pa nakapagayagaya sa imo. Magkano kung maging karaskan, buhay na din kasagkoran, mag-umawasin, magpumarawi sa musiring man, huli sa akit mong si Kristo. Huli sa iya sin kaibanya, asin sa saya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan ka nakakaligtas na tugon na sa pinatod kan Diyos no nakagalian, nangangahas kita magsabi.
kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagulangnan, wara sa malonya mo ang katinunungan. Tangan kami tabangan sa iyong pagkaherak, maginday taling ka sa kasalanan si maligta sa gabos na kapurisawan. Manta kami nagahalat kay bumong paglaom, as yung pagdatong ka sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Nasa imuan kadea, asin ang kapangyarihan, siring manang kaurawan, yan sa mga kapanahunan. Hesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles, katinunungan na winawalat ko sa Indo, ang sa kong katunang tinataw ko sa Indo. Hari paggilingan sa mong makasalan, kundi pagtubod kang sa imong simbahan, asin papagkaniguan sa mapatuninong, asin magkaburon niyog, susug sa imong kabutan, ikan na nabubuhay siya nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katunong kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Bilang magturog kay Kristo, magpatinuran kita kansayang katinunungan. Pisbadi po. Pisbadi. Ahiraki kami. Kasalan kang kinawa. Maluhod po. Uy, sa Jesus, ang kordero kang Diyos, uy, nagpapara ka makasalang kang kinaban, palada minapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bangga kong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita, matidukwan gabos. Kagulang na namimibi kami. Gibuwa ang bulong na pano kasi yung pagkaherak. Asing kaugayang imo kaming magtalubo asin siring na mag-uswag. Tayo makapagayagay kami sa imo sa gabos na bagay. Uli kay Kristo na sa mong agurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulceum, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes inflentes, in hoc lacrimarum vale. Advocata nostra, ilus tuos, misericordes tuos, aras et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis os hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Pangakura pro nobis sancte genitri, Oremus
Omnipotens Perte Deus, cum glorios Evernius Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum filii habitaculum lipece mereretur, Spiritus Sancte cooperante preparasti, dat quis commemoration eleitamus, expiente sessione, absentibus males, et amor pet liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Sa gabos po na naglingkod sa misang ni, sa mga servers, no? Lekom, collectors, especially collectors, sa bago pang aga, no? Nagstay, overtime na po sinda. Salamat tabi sa inyong paglilingkod. Asin sa inyong gabos, tanya o digdi, in a special way, sa mga harari pa sa rin lugar, nagdalaw lang kiina, no? Ay hiniling kan Diyos ang sa inyong sakripisyo, no? Lugod maging mabunga ang pagdalaw nindo kiina, no? Tas si ina, haranis sa iyang aking si Jesus, asin siya managdadara sa satuya, ng sa satuyang kagurangnan. Salamat po sa gabos nindong tabang sa simbahan nini, kung paanaling po nindo, dako ng mga magayo na bagong struktura, dahil pa iyan sa mga kontribusyon. So salamat tabi sa inyo. Tantod po, mabindita po ako sa indo, dahil na po kamo magranis sa kuya, ako maranis sa indo. Kung may mga religious articles kamo, makiluwas na lang po nganing mabinditahan. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Kaya ribang pamibi, kasi ito yung mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bido siya malugod ka mo, asa sa mga pamilya ka Diyos na makakamuhan. Anama, aki, pati Espiritu Santo, Amen. lakaw ka mo sa pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Viva mahal na ita! Viva! Para pakanta po. Isa po yun. Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, ilang tabayan, sinusubok ang karuangan. Sararok kita sa satong pagbanglay, anen
Unwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawig na panahon, sa kamot ni Jesus, dana